Ныщхьэбэ ди гуапэу хьэщӏапӏэ дыкъэкӏуа Истамбыл дэт Адыгэ Хасэм Багъчылар Багъларбашы. Багъларбашы Адыгэ Хасэм хьэщӏапӏэ дыкъэкӏуащи, тхьэмадэм дыхуэза. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, тхьэмадэ. Нэхъыфӏыжуэ, феблагъэ, си къуэш. Моуэ къыджепӏэт хэт фащыщ фи биографием теухуауэ тӏэкӏу. Япэщӏыкӏэу Адыгэ хьэщӏэщ и цӏэ зезыхьэ программэм ныщхьэбэ дыкърагъэблэгъащ, фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ. Нарт ӏуэхушхуэ зрегъакӏуэри, ныщхьэбэ ди гуапэу дэри къедгъэблэгъащ уэршэр тщӏынуэ, адыгэ хьэщӏэщ щызрекӏуэм хуэдэу зы адыгэ уэршэр къетхьэкӏыфынуэ согугъэ. Си цӏэр Умит Шоджэнхэ сащыщщ. Тыркум дэт Къайсэр зи цӏэ къалэм абы сыщалъхуа, абы сыщапӏащ. Абы яужькӏэ ӏуэху папщӏэкӏэ сыкъэкӏуауэ илъэс 90 лъандэрэ Истамбыл сыдэсщ. Мыбы сымаджэщ гуэрэм сыдокторщ, абы сыщолажьэ. Абы пэмыщӏи илъэс илъэситӏ хъуауэ нобэ дызыщӏэс Истамбыл Багъларбашы Адыгэ Хасэм и унафэщӏу солажьэ. Мы илъэситӏым ипэ илъэс илъэсих хуэдизи унафэщӏ гупым сахэту сахэлэжьа. Сэ схуэдизу иджы мыбы унафэщӏу сыщылажьэу щытми, ӏэджэ лъандэрэ Адыгэ хасэхэм сыщылажьэурэ, адыгэ ӏуэхум селэжьурэ сыкъэгъуэгурыкӏуа. Сыщыщӏалэ дыдэу университет седжэнуэ Анкара сыкъыщыкӏуа лъэхъэнэ лъандэрэ мис мыпхуэдэу хасэхэм сыщылажьэурэ, хасэ ӏуэху зетхуэурэ дыкъокӏуэри, Тхьэм къыдигъэпсынщӏэ ӏуэху ди куэдщ, тщӏэн хуей куэд диӏэщ. Аращи, мис мыпхуэдэу дызэӏущӏэу, дызэрыщӏэу, зым зым гу лъыттэу, Адыгагъэм дызыхуэныкъуэр фӏыуэ тщӏэрэ абы хуэунэтӏауэ ӏуэху тщӏэфынуэ солъэӏу Тхьэми, ныщхьэбэри Тхьэм жиӏэм дигу илъхэр зэӏухауэ нывжетӏынущ. Нобэ дызыщӏэс дызыщӏэт Адыгэ Хасэр Тыркум къэкӏуа хэхэс адыгэхэм япэ дыдэу яухуа хасэращ. Зэрыфщӏэси, адыгэр я хэку къызэрахуэ дуней щӏы щӏыӏум текъухьа зэрыхъуа ӏуэху ӏуэху гуузым зэреджэр адыгэр Истамбылакӏуэщ. Абы и щхьэусыгъуэр япэ дыдэ къызэрыдэкӏутау а лъэхъэнэм Истамбыл Осман империем и къалэщхьэу щыта къалэ нэхъ лъэщыр, султӏаныр зыдэс къалэр мырауэ щытати, цӏыхум куэдри мыбы къекӏуэлӏащ. Аращи, мыбы и цӏэр Истамбылакӏуэщ, а ди ӏуэху гуузышхуэр. Схуэдизми, адыгэр мыбы къызэрыдэкӏута иужькӏэ мыбы зы цӏыхухэм аргуэру псэун хуейтэкъэ, мыбы ӏуэху дэлъ гъащӏэ ӏэмал имыӏэу дуней ӏуэхуми яужь иувэжа, мыбы щытӏыса, мыбы ӏуэху щалэжьу хуежьа. Абы яужькӏэ мыбы къэса адыгэхэм адыгагъэр зрахьэнуэ, ямыгъэкӏуэдынуэ. Сэ сщӏэ сэрейм пыщӏа адыгэхэм бзэр ирагъэщӏэнуэ, ирагъэджынуэ школхэр, егъэджакӏуэхэр зэлъыӏуаха, клубхэр яухуа, спорт клубхэр сэ сщӏэрэ ӏэджэи яухуа, газетыр къыдагъэкӏа, Гъуазэ и цӏэу зэрыпщӏэси, адыгэбзэкӏэ ирагъаджэуэ цӏыхубзхэми Сабийхэр ягъасэуэ школхэр къызэӏуаха. Нтӏанэ сыт хуэдизми зауэр къэхъуу империер къэкъутэжа иужькӏэ яухуа республикэм мыхэм куэдыр зыхуищӏыжа. Ауэ Адыгэр сыт хуэдизми зы хасэ пщӏыным папщӏэкӏэ, зыр зыр ухэмыжэбзыхьыжыным папщӏэкӏэ узыхэсым. Уи бзэр зепхьэну, уи хабзэр зепхьэну, уи щыгъыныр, уи фащэр зепхьэнуэ, зым зым узыкъуэтыным папщӏэкӏэ ӏэмалыншэуэ хасэ яухуэн щыхъум щыгъуэ, илъэс минрэ щибгъурэ щэныкъуэрэ тӏу илъэсхэм дей Истамбыл дэс Адрей хэхэсхэми, Азербайджанхэм, Дагъыстанхэм, сэ сщӏэрэ, я гъусэуэ япэ зы хасэ къызэӏуаха. Мы хасэми и цӏэр ныбжьэгъу. ӏэзэрыубыд жаӏэу ара. Зыдэӏэпыкъун щхьэкӏэ зыӏуаха япэщӏыкӏэ. Яужькӏэ зэкӏэри хуэм-хуэмурэ хэкӏыжурэ хасэр адыгэхэм къахуэнэжри, адыгэхэм зрагъэужьу, адыгэ ӏуэху фӏэкӏ зримыхуэуэ Истамбыл Адыгэ Хасэу къыдэтӏысхьэжа. А лъэхъэнэ лъандэрэ адыгагъэ зрихуэуэ, хэхэсым Истамбыл къыдикӏута адыгэхэм, Тыркум кърикӏута адыгэхэм я ӏуэху зрихуэурэ къогъуэгурыкӏуэ. Зэзэмызэ ӏуэхур щыӏэпыщӏэхуай хъуа, къыщиӏэтыжай хъуа, боу щылажьэи хъуа, зэзэмызэ тӏэкӏу нэхъ ӏуэхур нэхъ кӏащхъэ щыхъуай хъуащ, ауэ иджыри зетхуэр адыгэм и ӏуэхуращ. Иджы абы къыпыздзэу жысӏэн сыхуейм уи пщӏэ нетӏэ укъызэрызэупщӏар. Япэ щӏыкӏэу сыт зетхуэр? Нобэ къыздэсым дэ Истамбыл Адыгэ Хасэм сыту пӏэрэ кърихуэкӏ жыфӏэу щытмэ, адыгэр дызыхэс культурэм хэмыгъуэщэн, хэмыжэбзыхьын папщӏэкӏэ, абы ассимиляцие дахэмыхъухьын папщӏэкӏэ адыгэ культурэр, адыгэ хабзэр, адыгэ бзэр, адыгэм и фащэр, адыгэм и дуней тетыкӏэр сыту щытми, ар дгъэпсэунуэ, ар мис мы хасэ дызыщӏэсым щыдгъэпсэунуэ, абы яужь дитурэ дыкъогъуэгурыкӏуэ. Зэкӏэми зэрыфщӏэси, зы лъэпкъыр япэ дыдэу ипкъ зыӏыгъыр. Ар лъэпкъыу къэзгъэлъагъуэр адрей зыхэсхэм хезмыгъэгъуащэр япэ дыдэу и бзэращ, и хабзэращ. Аращи, нобэ зетхьэн хуейр дэ ди бзэращ, абы куэду фӏыуэ гу лъыдот. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, дызыхэс къэралми, дызыхэс зэманми адыгэбзэм декӏэ проблемышхуэ щокӏуэкӏ. Къэралыр куэд хъуакъым, илъэс пщӏы ипэ, илъэсипщӏ ипэ лъандэрэ бзэр хуиту дымджыфу щыта. Хуэм-хуэмурэ бзэр зэрыджыным и ӏэмалхэр хуит къащӏу хуежьа. Дэри а ӏэмалхэр тщӏэу щытакъым. Хуэм-хуэмурэ зэдгъащӏэуэ иджы сэ сщӏэрэ школхэм классхэр ӏуедгъэхыуэ, сыныф ӏуедгъэхыуэ, ди хасэхэм курсхэр щыӏутхыуэ, егъэджэн, сэ сщӏэрэ адыгэбзэ зымыщӏэм езгъэщӏэн, адыгэбзэ зыщӏэм тхэкӏэ едгъэщӏэнуэ, еджэкӏэ едгъэщӏэнуэ ӏэмалхэр къэдгъэунэхуу, къэтлъыхъуэу дыхуежьа. Нобэ дыкъыздэсам тщӏэр тфӏэмащӏэщ. Абы зыи шэч телъкъым, ауэ тщӏэр нэхъ дгъэбэгъуэным папщӏэкӏэ япэ ар зыӏэщӏэдгъэлъын хуейщ, ар дыутӏыпщын хуейм. Аращи, хэт бзэм декӏэ сэ схуэныкъуэщ жиӏэу щытми, абы хуэдгъэсэбэпыну, абы ӏэмал едгъэгъуэтынуэ абы дяужь дитщи, бзэ зымыщӏэхэм икӏи сабийхэм, икӏи балигъхэм адыгэбзэ едгъэщӏэнуэ сыныф диӏащ. Сэ бзэ сощӏэ, ауэ стхэфым, седжэфым жызыӏэхэм еджэфу, тхэфу едгъэщӏэным папщӏэкӏэ сыныф къызӏутхащ. Абы щхьэкӏэ курс диӏащ. Абы пэмыщӏкӏэ сэ тӏуми сыщыгъуазэ мыгъуэм, сигу къоуэ мыр жызыӏэхэми икӏи балигъыу щытмэ, икӏи сабийуэ щытмэ, зэредгъэджэн ӏэмал щхьэхуэ-щхьэхуэ диӏащ. Хэтыр классикэу дытхыурэ едгъаджэурэ диӏащ. Драмэ метод жари метод щыӏэ, драмэ методкӏэ едгъаджэу икӏи сабийхэр икӏи балигъхэр зрыдогъаджэ. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ бзэм теухуауэ зэзэмызэ дызэхуосри, ди бзэм дропсалъэ, ди бзэмкӏэ ди тхыдэм теухуауэ, ди тарихъым теухуауэ, ди хьэщӏэщ хабзэм теухуауэ дрипсэлъэну, дриуэршэрынуэ яужь дот. Тщӏэр тхурикъун жытӏэну ӏэмал иӏэкъым. Тфӏэмащӏэщ, ауэ мащӏэр зимыӏэм куэд зыи иӏэнуми, япэщӏыкӏэ мащӏэ-мащӏэу, мащӏэ-мащӏэурэ ар дгъэпсынум яужь дитщ. Иджы мыбы теухуауэ куэдым зэращӏэщи, Тыркум куэд къыщыпсэлъа, къыщапсэлъа, ауэ дэ ӏуэхум ди теплъэкӏэр мыращ. Нобэ адыгэбзэми, адыгэ хабзэми, адыгэ культурэми ди гупэр зыхуэдгъэзэн хуейр ди хэкуращ. Дэ хэку диӏэщ. Сыт хуэдизу хэхэсу дыкъэнауэ щытми нобэ, Тыркум исыр, Хьэрыпым исыр, дыхэхэсу щытми, ди щхьэри, ди нэри, ди гуэри зыдэгъэзауэ щытын хуейр ди хэкуращ. Аращи, абы депхауэ дыщытын хуейщ. Нобэ хэкум исхэм нэрэ нэхъ цӏыху, нэхъ цӏыху бжыгъэкӏэ нэхъыбэр хэхэсу дыхэс, Тыркум дис, Хьэрыпым дис, ауэ дэтхэнэм и культурэм нэхъ зиубгъуа, нэхъ зиужьа, нэхъ къызытена жыпӏэу щытмэ, мыбы шэч хэлъым жытӏэнри хэкум исращ. Араси, дэ хэкумкӏэ зыдгъэзэн хуейщ. Абы къыщыщӏэдзэуэ мыр шэч хэмылъу жыӏэн хуейщи, хэкум сыт щаджу щытми, сыт щаусу щытми, сыт щрагъаджэу щытми, ар едгъэджэн хуейщ. Аращи, дэ кирилл алфавитыр зедохьэ. Зехьэн хуейуэ щытыр ара? Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, нобэ хэкум дыпыщӏауэ дыщытыным и ӏэмалыр дгъуэтыну, ар дгъэпсыну аращ дызэгупсысыр. Амырмэ, алфавитыр ӏуэхушхуэм, алфавит жыхуэфӏэр символщи, символ тӏощӏрэ пщӏыкӏутхурэ сэ сщӏэрэ бгъэпсу щытмэ, дэтхэнэ алфавитри бгъэувыфынущ, ауэ латин алфавиткӏэ деджэу дыщытмэ, пэж интернеткӏэ дытхэфынщ. Сэ сщӏэрэ ди бзэм къихьыр алфавиткӏэ, латин алфавиткӏэ дыдеджэфынщ, ауэ хэкум щатх зы усэр деджэфынуэ, хэкум щатха зы сэ сщӏэрэ романым деджэфынуэ, зы уэрэд и псалъэхэм зэ седжэн жытӏэу щыту, ар уеджэфыну ӏэмал иӏэм. Аращи, дэ ӏэмал зэриӏэкӏэ оригиналыр сыту щытми, дэ ар урысыбзэу дыбжӏымэ, щӏэдмыбжыр урысыбзэӏым, ар ар алфавитщ. Сыт хуэдизу хьэрыпым зрахьэр зы алфавиту щытми, латиным зрахьэр алфавиту щытми, ари зы алфавитщи, нобэ къыздэсым дэ ди ӏуэху, дэ ди фейдэ зыхэлъыр ара долъытэри, абы идогъаджэ, ауэ мор нэхъыфӏщ, мыр нэхъ ӏейщ жытӏэу араӏым. Мыр мыр нэхъ тэрэзу къытщохъури аращ, аращ щӏедгъаджэр. Ахэр иджы адыгэм бзэ зэриӏэм хуэдэу, хабзэ зэриӏэм хуэдэу къафэ иӏэщ, уэрэд иӏэщ, макъамэ иӏэщ, ӏуэрыӏуатэ иӏэщ, ӏэджэ диӏэщ дэ. Мыбы зыр дгъэзащӏэу, адрейр дымыгъэзащӏэу щытмэ, мыр пэж. Хасэ щыхъукӏэ, сыт хуэдизу ди бзэм делэжьу щытми, сыт хуэдизкӏэ ди хабзэм делэжьу щытми, ди къафэми делэжьын хуейщ, ди фащэри зетхьэн хуейщ, ди макъамэхэри дгъэпсын, зедгъэужьыну яужь дитын хуейщ. Аращи, сыт хуэдизу ӏуэху куэд зетхуэу щытми, мыр адыгэм и декӏэ нэхъ файдэщ, нэхъ фейдэ хэлъу долъытэ. Зэрыфщӏэщи, адыгэ хасэхэм зэджэм сыт щыгъуи къафэ гупэр ягъасэу, къагъафэу къэгъуэгурыкӏуащи, дэри абы хуэдэу къэфакӏуэ гуп диӏэщ, икӏи сабийхэм теухуауэ, икӏи балигъхэм теухуауэ, щӏалэгъуалэм теухуауэ. Ахэр нобэ къыздэсми догъасэ, илъэсым тӏо-щэ, плӏэ сэ сщӏэрэ концертхэр ятурэ, ахэри культурэм абыкӏэ пытщӏэну яужь дит. Дэ ӏэмал зэриӏэкӏэ ди щытыкӏэр гуп къэдгъэфэну арам дыщӏызэхуэсыр. Ауэ къэфэн хуейми, хьэуэ, уэ укъэмыфэ жетӏэ. И фащэр зыгъэпсыну хуейм, адыгэ дэрбзэру, сэ сщӏэрэ, адыгэ ӏэщӏагъэ ищӏынуэ, дэнлъэкӏ ищӏынуэ, уагъэ ищӏынуэ цӏыхубзхэр къокӏуалӏэ. Мыбы ӏэджэ дахэу ӏуэху дахэ ар щрагъэкӏуэкӏ. Ар зэ зэман фиӏэуэ фэзгъэлъэгъуамэ, дахэ дыдэ къыфщыхъунущ фэри. Мыхэм зэкӏэри мис мы хасэхэращ зыщӏыр. Мы хасэхэр дэ нобэ дыкъыздэсым ди культурэм и къалэуэ зэрытлъагъур. Нобэ адыгэм куэдыр Тыркум ис адыгэхэм куэдыр я къуажэхэм къыдэкӏри, къалэхэм къыдэхуа, къыдэтӏысхьа хъуащ. Ауэ дэ зэрытлъытэр мы дызыщӏэс хасэхэр ди къуажэжьхэм ещхь догъэщхьри, дэ иджы ди бзэр щызетхьэу, ди хабзэр, ди бзыпхъэр щызетхьэуэ, ди ӏэщӏагъэхэр мыбы щыдгъэпсуэ цӏыхухэм я пащхьэ итлъхьэну яужь дитщ. Нобэ къыздэсым адыгэм нэхъ гукъеуэшхуэ дыдэу диӏэхэм зыр ди хабзэмрэ ди культурэмрэ ди щӏалэгъуалэм дауэ ялъыдгъэӏэсыну жытӏэу абы и ӏуэху гугъум, и ӏуэху зэвым дыкъикъузуэ, дыкъигъэгузавэу хуэдэу дыщытщ. Мыр гъэпщкӏун хуейкъым, гъэпщкӏун хуейкъым. Иджы илъэс зыхыбл ипэ зы тхылъ гуэрэ седжауэ щыта. Тхылъыр зытеухуар Сумер жари, Сумер. тарихъым щыпсэуа зы лъэпкъ гуэрым и ӏуэхум теухуауэ зы тхылъ гуэрэ жеӏэ, абы зыгуэр жеӏэ гъэщӏэгъуэнуэ. Хабзэмрэ культурэмрэ гъэкӏуэтэным зы ӏэмал зиӏэри мыувыӏэуэ къэбгъэлъэгъуэныращ ар. Хабзэр къэбгъэлъэгъуэнущ, культурэ къэбгъэлъэгъуэнущ, хабзэр къэбгъэлъэгъуэнущ, культурэ къэбгъэлъагъуэурэ ар щӏалэгъуалэм нэӏуасэ яхуэпщӏынущ, ар ябгъэлъагъунущ, ар яхэплъхьэнущ. Иджы щӏалэгъуалэм хабзэ зыхалъхьэм жытӏэу гукъанэ тщӏыфыну щыткъым. Сыт щхьэкӏэ жытӏэу щытмэ, япэ щӏыкӏэ мыхуэдэ культурэ зэрыщыӏэр, мыхуэдэ хабзэ зэрыщыӏэр, мыхуэдэ хабзэр адыгэм зэрызэрахьэр, зэрызэрахьар абы ядгъэлъагъун хуейщ. Мыр дэ дымыщӏэну ӏэмал иӏэкъым. Тӏэ нобэ къыздэсым щӏалэгъуалэм декӏэ уелэжьынуэ ӏэджэ щыӏэщ. Цӏыхум уей мыр нэхъ нэхъыфӏ, мыбы селэжьмэ нэхъ нэхъ дэгъуэ хъун, мыбы нэхъ си жэш трегъэу жиӏэу ӏэджэ щыӏэщ, ӏэджэ щыӏэщ. Ухуейм интернет щыӏэщ, ухуейм телевизион щыӏэщ, ухуейм компьютер щыӏэщ, ухуейм уриджэгуну дунейм ӏэджэ тетщ. Сыт щхьэкӏэ мар я хабзэм яужь итыну, мыбы и ӏэмалыр дгъэпсыфын хуейщ. Мыр дэнэ къыщыщӏидзэр? Унагъуэм. Мыр япэ щӏыкӏэ сабийм езым и унагъуэм щилъагъун хуейщ. И анэ-адэм, и адэкъуэшым, и адэшым, сэ сщӏэ ӏэджэм ядилъагъуурэ къакӏуэу щытмэ, абы щыгъуэщ культурэр хабзэр щыхэтлъхьэфынури. Абы и ӏэмалым яужь дот, ауэ мыбыкӏэ дунейм дэнэкӏэ тет адыгэми тӏэкӏу гугъуехь зэрыхэтыр дгъэпщкӏуфыну ӏэмал иӏэкъым. Аращи, дэри зы илъэс, илъэситӏ хъуауэ, ярэби, къалэ дызыхэсым, мы Истамбыл метрополишхуэ зэрыщӏэсым, метрополишхуэм хабзэр щызетхьэфыну пӏэрэ жытӏэу абы дытегупсысыхьу, абы дытепсэлъыхьу, абы теухуауэ зыгуэрхэр ӏуэхухэр дгъэпсу аращи, дэ дызэгупсысыр мыращи, къуажэм щызетхьа хабзэр нобэ къыздэсым къалэм щызетмыхьэфыну щытми, къалэм щызетхьэфынуэ хабзэи дгъэпсыфынуэ, абы делэжьу щытмэ, ари нобэрей псэукӏэм едгъэкӏуфынуэ долъытэри, абы теухуауи хуэм-хуэмурэ кӏэщӏ-кӏэщӏурэ лэжьыгъэхэр идохьэкӏ. Мо икӏэм де сыт Адыгэ ТВ еплъхэм зыгуэр хуэзауэ жыпӏэфынумэ, илъэсыщӏэм техьэу зыгуэр яни мурад фӏыу фиӏэну къыджефӏэ. Ахьей, сыт щыгъуи адыгэм хъуэхъу жаӏэурэ къэгъуэгурыкӏуащ. Дэтхэнэ зы ӏуэхуфӏым папщӏэ хъуэхъу жаӏэурэ къэгъуэгурыкӏуащи, илъэс къэунэхум теухуауэ сэри дунейм тет адыгэу хъуам щхьэкӏэ сохъуахъуэ. Илъэс къэунэхур зэкӏэм декӏэ, адыгэм декӏэ, дэтхэнэ адрей лъэпкъ хъуам декӏэ мамырыгъэр яӏэу, мамырыгъэ яӏэу, езым я ӏуэху елэжьу, я культурэ елэжьуэ, тыншу елэжьхэуэ, я щӏэблэм зыхуейм хуэдэу хабзэри бзэри ӏуралъхьэфу, халъхьэфуэ къагъуэгурыкӏуэнуэ солъэӏу. Ялэхь, нобэ дунейм дэтхэнэ зы къэралми текъухьауэ тет адыгэр зыхуэсыжауэ, зыхуэмысыжыфауи, зыхуэмысыжыфу щытми, ягукӏэ я хэкум пыщӏауэ, я ӏуэхум пыщӏауэ псэунухэу, елэжьынухэу сохъуэхъу. Илъэс къэунэхури зэкӏэм щхьэкӏэ узыншагъэ къыздихьыну япэщӏыкӏэ къуэшыгъэр игъэбэгъуэнуэ, ди зэхуаку дэлъ ӏэфӏыгъэр, къуэшыгъуэр игъэбэгъуэнуэ сохъуэхъу. Сэри нобэ мыпхуэдэу зы ӏуэху фызэрелэжьым папщӏэкӏэ Тхьэм къывдигъэпсынщӏэ. Тхьэм фэри фи ӏэщӏагъэр куэд ищӏ. Фӏыщӏэшхуэ фхуэфащэщ мыпхуэдэ ӏуэху зэрызефхуам папщӏэкӏэ. Псалъэм папщӏэ нобэ дунейм тет дэтхэнэ зы къалэм щыпсэу, дэтхэнэ зы къэралым щыпсэу адыгэми даӏурывгъэплъащ, ахэри дэ къыдӏурывгъэплъащ, жытӏахэр абы ягурывгъэӏуаси, ӏуэхушхуэ зывохьэ. Фӏыщӏэшхуэ фхуэфащэси, Тхьэразэ къыфхухъу нывжызоӏэ. Иджысту мы программэм къеплъахэми сэлам гуапэ фызох. Тхьэм адыгэр илъэс минкӏэ дунейр щытыхукӏэ щытынуэ я бзэмкӏэ, я хабзэмкӏэ, я мамырыгъэмкӏэ зэфӏэтынуэ сохъуэхъур Тхьэразэ къыфхухъу жызоӏэ си. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Ди гуапэ куэду хъуа нобэ зэрытхуэзар тхьэмадэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу, узыншэу щыт. Псэу.